Bendera nih gede amat ya. Bingung ini bendera kayak begini. Mana gue pengen ganti, nggak punya duit. Gue minta tolong sama siapa ya buat ganti bendera ya? Ini kan bentar lagi 17 Agustus. Masa kita walaupun begajulan nggak punya duit, seenggaknya mah bendera setahun sekali ganti warnanya terangan dikit. Warna bukan merah putih lagi, udah oranye. Warna mana lu tahu? Bendera gue mah merah putih, merah darahku, putih tulangku. Baik. Waduh, mana aja lo kabar? Baik. Alhamdulillah. Ini aneh mau ganti bendera, Bang. Iya, aneh mau ganti bendera, nggak punya sama sekali. Bingung. 17 Agustus, Bang. Wah, lu bangun kagak ngeliat-ngeliat, gua lagi duduk. Buset. Iya. Iya, parah banget. Main bangunan ngejomplang kita. Gitu mah. Udah gede lu, gua pakai jaket segala. Lu bangunnya kagak ngeliat-liat. Halo, ngeri, Bang. Jadi gini, Bang, ceritanya, Bang. Ini aneh punya bendera kosong banget, warnanya tuh ya, kagak ada darah-darahnya, ini mah begini. Nah, sama tulangnya juga kayak agak kurang kusam, Bang, gua nggak punya duit. Lu sebagai jiwa muda yang baik, di warga negara Indonesia yang baik, bantu lalu beli gua lah. Jadi nih, kita cari tukang bendera ya. Oke. Jadi ya. Oke. Mana ini dagang bendera sepi bener ya? Kalau 17-an orang pada nggak cinta Indonesia apa ini? Orang beli saben satu mah, sekarang satu deh berapa? Ini masih sepi, orang lewat banyak, kagak ada yang beli bendera. Jual dangkalan. Wow. Lah, siapa itu? Lah, lu kan kecil belekan lu ya? Lah, lu semua anak yang dulu cepirit lu ya? Iya, yang waktu gua nggak naik kelas waktu itu kelas 3. Ya, mana aja kabar lu? Alhamdulillah sehat. Lu kan pegang beginian. Ini ngomong-ngomong ada apa ini mau kemari? Begini, Bang. Kita kan sekarang udah lama ini. Iya. Bendera gua udah kusut banget ini, nggak ada warna-warnanya. Nah, itu kalau kusut mah beli. Satu boleh kali ya. Nah, kalau kata gua nggak pakai modal. Lagian nanti bendera begitu pakai diminta. Lama-lama, Bang. Cepet bareng dulu sama kita ini. Buset. Mana tuh? Ya. Udah tahu sih mana nih? Kasih Bang. Oke, udah. Apa ini? Oh, ini ya benar ya. Ya wes lah. Lu bantu gua masang bendera. Ayo. Dapet kan bendera. Ini siapa tuh bendera di bawah? Lah, kita bantuin masang. Buset. Lah, sekarang kan tukang bendera yang masang-masang bendera, Bang. Lah, kita mah kadang-kadang nggak ide. SD aja kita kebanyakan cepirit. Gua kan juga ingin pengen ikut memeriahkan. Iya. Ya udah, yuk. Ya udah nih pegang nih. Ya udah. Pasang aja, pasang. Ini 17-an kita harus rame nih, Bang. Bendera negara kita ini. Kita harus punya negara yang kuat. Kayak begini, Pak, jalan lumayan jauh juga. Ntar lu balik, ya tahu nggak lu balik? Arah balik? Tahu, Bang. Ngerti lu? Makanya nggak bego-bego lah banyak orang. Lah yang bego mah bodoh, nggak tuh nggak pengen naik kelas ya? Iya, Nas. Gimana? Ngomong-ngomong nih. Mana? Mana ya? Mana? Mana? Ya udah, ente kalau bisa itu ntar aneh ente kemana lagi nggak? Ya udah, oke lah. Ya, ya, ntar dicariin ya. Oke. Bentar rokok dulu nah, jadi dulu kagak kelar-kelar. Tapi mau gimana? Lu udah gimana sekarang? Udah nikah apa belum lu? Udah, gua. Gua nikah gagal lah, satu. Satu lu. Gua nikah. nikah gagal sampai 2 kali kan. Gue gagal nikah. Yang pertama gue bohongin, yang kedua dibohongin malah seneng. Udah buru korekin jangan lama-lama. Jadi rencana kita mau potong apa taruh di mana itu bendera? Gua yang nanya lu. Oh iya ya. Lah gua nggak tahu, gua lupa juga. Potong bendera. Ntar lu pasangin lo dekat rumah gua. Ya, ntar gua pasangin. Itu aja. Nah sekarang posisinya lu mau ngopi nggak? Gimana? Sekarang di rumah gua aja ngopi ya? Ya ngopi di rumah gua aja. Iya. Dagangan gua dapet Satpol PP kagak ini? Samperin yuk. Buset dah. Jatuh ya. Buset, main jatuhin aja gua. Weh, Tok, tunggu gua. Ini kali ya musolanya ya, buat Bang Reza sholat ya. Sepi amat. Lu parah amat. Lalu apa? Gua jatuh tadi, lu main bangun-bangun aja kagak bilang nyariin si Reza. Gua pengen nyariin si Reza buru-buru. Itu takut dagangan gua diambil sama anjing komplek. Lu masuk dulu lah yuk, ngopi-ngopi dulu lah. Gak apa-apa kali, aman udah, itu mah. Aman, Satpol PP, itu mah bukan anjing komplek. Aman tapi aman. Aman udah lah, gak apa-apa lah. Iya. Ngopi dulu kita ya. Iya. Assalamualaikum. Nah, emang rumah lu kagak ada asbak ini? Gua lagi ngerokok ini, gua ngabunya di mana-mana ini. Nah, tak dulu bang, ini kan gua bikinin kopi buat lu ini. Nih, kopi ini lu kasih dah. Iya, asbak tadi gua tahu lupa gimana tadi gua naruhnya. Aduh, gila, panas juga ya. Gimana lu bendera lancar? Lancar nggak lancar dah, namanya jualan 17-an doang. Modal juga ya seadanya. Iya. Ini ngomong-ngomong ini mau ditempelin di mana ya? Tempel, dinaikin di mana ini? Itu depan rumah itu, saya udah banget gua. Bener nih, gua gantiin bahasanya nih, kenangan dari engkong gua nih bang. Dari engkong gua masih remaja sampai sekarang, sampai dia punya cucu udah gede. Lah gua kata dari tahun 45 kali itu bendera. Bisa jadi, veteran gong gua. Makanya udah bukan merah sih, itu oranye putih. Iya. Jadi gini, bener, bagus ide lu buat jadi bendera, berarti lu orangnya mencintai Indonesia. Iya. Ya. Jadi kita sebagai penerus bangsa, kita harus melakukan yang terbaik buat Indonesia. Betul, iya. Dimulai dari hal-hal yang kecil. Bener. Masang bendera gini aja lu ganti bendera punya niatan, waduh, udah mantep banget. Apalagi lu belinya di gua, membantu perekonomian gua. Iya. Gitu makanya ini namanya jodoh ya, kita udah lama ketemu ya. Ya namanya kita udah lama nggak ketemu, alhamdulillah ketemu dari bendera ini kan kita bisa silaturahmi yang berat lagi ya kan. Betul. Jadi kita harus memikirkan semuanya. Mikir apaan dia ya, so intelek banget dia ya. Padahal kan kecilnya dia belekan dia. Lu mikir apaan? Kagak, gua mikir itu ngeliatin pelakon pada pecah. Lah buset. Lu masih belekan sampai sekarang. Dongol malah hilang. Lu mikir apaan? Gua mikir dagang doang. Kagak, gua pikir lu nggak mikirin apa. Kopi, gua minum nih ya. Iya. Aduh. Oh. Aduh. Mata terang kalau beli mah. Bukan main ya. Sadis. Yang kayak begini mah yang bahen udah kelihatan. Iya. Main montok-montok itu jalan udah ager-ager ya kan. Iya, ager amat. Kalau klop. Bisa aja kemong. Mana si Reza ya? Lah, iya si Reza ya kemana ya? Iya. Nah, tadi ngomong sama gimana? Katanya mau sholat. Jangan-jangan di musola sebelah sana kali ya? Ya, ntar lah, kita lihat aja lah. Kita liatin. Jadi kita cek aja dulu lah. Ya. Reza, sholat lama amat nih sholat ya. Oh, buset dia sini. Oh. Udah gini aja dah. Gue cek tiang dulu biar nggak makan waktu ya. Lu bangun dah si Reza. Ya, gua bangun dah. Ya udah oke lah. Buset dia tidur. Apa yang mau sholat? Kak, Bang, bangun Bang. Bangun. Udah mau janda. Janda, bangun. Itu mau naikin bendera kita. Pasang bendera. Lagi ya. Iya. Nas, Nas balik dah. Ini kagak mau bangun nih si Bang Reja. Lah, kenapa? Kalau bangunin. Katanya sholat, katanya tidur. Lah buset tidur. Saya pulas bener, mana dibangunin katanya. Apa katanya? Ke rumah janda katanya saya. Udah emang lagi idam janda tuh bocah. Ya udah lah. Bangunin dah. No, Nas, nanti lihat no. Lah buset dia tidur. Tidur. Parah amat ini katanya dia mau sholat. Tuh belum. Kita belum. Kenapa nih? Wah, jangan di sholat nih. Astagfirullahaladzim. Ya Allah. Mulai. Buset, gua tidur di musola, ada yang kelipet begitu gua, kayak ada yang ngerjain. Aduh, lu digulung. Gulung siapa? Sama si Jin. Astagfirullahaladzim. Iya. Set, iya. Jinnya jin yang nggak punya rokok. Tuh. Ini hormat, beneran dikit soalnya hormat. Nah. Lu ngapa Nas? Terharu? Buset, gua terharu kali. Sakit. Siapa yang gak kenal sama FBR? Lihat tongkrongannya aja udah keder. Kalau musuh emang pantang dia cari. Ada yang jual terpaksa dia beli. Ondel-ondel yang jadi lambangnya, kudu kita jaga kelestariannya. Jangan sampai kita punya budaya terus hilang gagal.